Homme tuleb siin, ei näe, ei kuule kõrg. Kas päris korvu kõrgalt saatus sinib siin? Või turu penist odavam on sinu kin? Mis sa seal jorisad? Laud, parem mõtle. Mis sa siin enam mõtled? Täna hing niidiga kaelad, homme surm köiega kaelad. Meel sõrmed oma poole. Kurmal hambad sisse poole, mis suus see kõhus? Aga 2x8 kuuda liha ja põrrastele vakladele järada. Mis sa mulisid? Need vanasõnu jõuad veel elu jooksul lugeda siin küll. Parem mõtle, mõtelda ei jõua kunagi küll. Ja kunagi ei tea, mis mõte see õige on. Sellepärast tulebki kõike järele vaadata ja proovida. Sellepärast ongi mõtet ka homset päeva näha ja edasi elada. Kus sa seda homset päeva üldse näed, siis see võllapuuse? No see me ei ole veel maha kukkunud, milles see puu kasvab, mis sinu võllapuuks raiutakse. Ja see põld on veel kusast raadamata. Kus see kanep kasvab, milles sinule poomiskeis keerutatakse, võtse edasi. Mis sa lori? Surmas ära ei peta. Surmal aega küll, las soot. Sa loodad veel ikka pääsemist? Tead juba, ma ütlen sulle üht, et sinu silmad näevad veel kalakajakaid undvameeste lautri kohal oma osa kisamas. Ja sinu tallad tunnevad veel, kui sooja on maa, kivinine maa sinu memme aias. Sa lähed enne lõppu veel luuleliseks ka meile. Ma olen alati luuleline olnud, ma hakkasin ennem laulma või rääkima. Mis laulese siis enne rääkimist lauses? Praegu pole nagu õige aeg ja koht. Kuule, aga kas sa seda tead, et üks ühe taga, teine teise taga, üks ühe taga, teine teise taga, mats mari taga, vivi varre taga, vana rehe taga, tuule hoone taga, vana rehe taga, vana ahju taga, tonki see kide, matsi ka kide, vana puntsuri mullu ära. Ei, sa võtsid kriipsus on liiga madalad. Tegelikult on see ka niimoodi. Ta rimpam paada, rampam paada, rimpam paada. Ja võibolla sinu pool tõesti lauldaksegi nii. Aga õige on ikka nii, et ta rimpam pam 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 paada, rimpam pam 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 paada, rimpam pam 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 paada, rimpam pam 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 paada. Ei, meremõrtsukad! Mul on teile hea meel teatada, et homme hommikul puuaks neid turuplatsil üles. Nüüd jääb teil vaid tänane öö ja õhtu, et oma patuste hingede ja ihudest hoolt kanda. Praegu tuleb teie juurde preester. Pärast toon ma teile praetud põrsa, mille auline senioriita Isabella teile halastuses saadab. Kas ta õlut viina siis põrsa juurde ei saadagi või? Pea suur! Isa Ambrosius, palun! Kiidetud on ju Jeesus Kristus! Tere otsust mõel! Tere isega! Mina olid Ambrosius, tulin teile viimasti jumal armu andma. No, mida antakse, tuleb vastu võtta. See isa mõned, ega ma üldse ei teagi, kas teie olete katoliiklased? Loomad need on. No jah, seda ma arvasin. No mis ma teiega siis peale hakkan? Kus kandi mehiga olete? No, ütleme, et me oleme Saaremaal. Saaremaal? Jah, see on Euroopas, see on selle Rootsimaa ja Venemaa vahel. Selge, selge. Need olid siis viimati teie mehed, kes siin puu nõusikasid appelsinide vastu vahetamas. Ja tüstasid puutõrje eest puutõrjetõrjede ja appelsine. Ei! Need ei olnud Saarema mehed, need olivad vahiidlased. Need hiidlased on siis üks teine rahvas. Teine riik ja teine rahvas. Saarlased on rohkem laulumehed, nemad rohkem juutumehed. Ja meri on vahel ja parem pidada olemagi. Selge, selge, aga mis usku te hiidlased, saarlased siis olete? Risti usku. Naised käivad kirikus, mehed kõrtsus. No aga mis moodi risti usku? Noh, et kas meie moodi või vene moodi või saksa moodi? Ma ei tea. Ma arvan, et küllap ikka seda saksa moodi. Siis meid ikka öeldakse, et
Saksa rahva pask on meie rahva usk. Aa, teie olete siis selle hullu luteruse usku. Oh, te vaesed mehed, see luteruse kalvinuse usk on üks suur õnnetus. Ei ole maavel ilust rõõmu, taeva kaisa. Kuhe pisar tuleb silma, kui mõtled, mis moodi inimesed peavad kannatama. Keda teil seal ju häid veinisid ka pole? No, veinisid on meil ainult mõisakeldrites lukku taga. Meitel jooks ikka viina ja õlut. Mis on õlu ja viin õige veini kõrval? See on nagu luteruse usk õige katoliku usu kõrval. No, paremat pole tule õlu ja viinaga leppida. Aga kuulge, seda õlut te teete siis ikka nii nagu sakslased ja hollandlased, eks ole? Ei saaks või siukest õlut teha nagu meitel. Meite õlu on murdja. Saksa õlus on selline, mis muudib keele pehmeks ja kondi ka. Ja pärast keerab silmad tagurpidi ja siis viskab veel pedruga välja kui pirst. Selge, selge. Aga seda viina te teete siis nagu viljast või millestki muust. Meil siin osad teevad sellest suhtunud. See pole pepp suurem asja. No eks nad ikka tee seda viljast ja uuemal ajal tuhlises ka, aga suhkruroga meil ei kasva. Nii et suhkruroog ja viinamari teile kasvad. No siis ei jää tõesti muud üle kui õlut ja viina ajada. Mina joon seda õlut õige harva, no siin peaaegu mitte keegi ei tee. Siin nii ikka lihtsamini. Aga teil siin ei jääta või? No kadakad teil ju ikka kasvad. Meil moodi kasvab kui kadakad. Iga kadaka kõrvas on ka kadakas ja iga kahe kadaka vahel, mis meil kasvab, on jälle kadakas. No ei, sinni pole meil aetud, jah. Sest saarlased on loomaarmaste rahvas. Nemad jätavad need kadakamarjad paskrääslastele. See on see luteruse usk, millest issand teid küll nõnda karistanud on. Aga ärge selle peale meelt heitke. Teie hingide eest tahan mina püha jumalema paluda. Aga teie ihule on minul teissugust lohutust. Ma lähen ka. Kohe meel läheb härdaks, kui ma maalaga peale mõtlen. Ja ma õpetaja, piiskop Haimed ei turra raani peale. No tema ütles ikka, et las need vatskikani kirja võid ja raamatussid lõputavad pärgament tolmu Montefias koonega kurgust alla. Aga tema jääb ikka kiriku jumala ja maalaga veini juurde. Oh, oli armas inimene! Olgu issalt tema hingele armuline! Sähke! Terviseks! Ei ole halba ilma jaata! Osso! Tasub olla ikka surma mõistetud, kui sulle selle nimel maalaga veini tuuakse! See kallistab seespoolt just kui noiste rahva käsi. See kallid mees on Hispaania päike, mis on nõnda sisemusse paistab. Ja seal maalakas tahaks veel kord üks kord oma eluses ära käia küll. Ma kardan allid mees, et sulle sellest aega napiks. Aga kas sa oled seal siis varem olnud? Ajamõõtu teab siis, kui lõpp on peos. Aga jah, ma olen maalakas ka olnud. Aga see on üks teine aeg. Sa arvad siis, et pääsed eluga? Inimene võib arvata. Jumal üks ei tea. Õiged sõnad. Sinust saaks kohe päris pakku, sa õiged usku oleksid. Mõistus on sul mitmes, sõna oskad ka seada. Õigest veinist pead ka lukku. Aga kuulge mehed, mis laulusid teil seal? Hiiumal saaremal lauldakses või õite viime tuuakse? Meil on laule, nagu mererannas kive ja uusi tehakse aina juurde. Kui piirid sees ja õunad puus on laulud ikka meil Jeesu. Kas oled maal või mere päev, siin ikka saadab laulu hääl. Ta aitab üle kõrgest mäest ja päästab kiusajatel käest. Kas mõnele saab siinima ja teisele saab kirstu näe. Või piksi teega tasku rett üks haale jumalaga jätta. Või koju tuule meil see rõõmu laul on laul mu rist ja rõõm. Ladina keeli, aga muidu päevakohane. Ja siin on ka teinis.
certo capitulo me mero tabernam, ilium nulla tempora ne vine che meternam, son ex hontus angelos veniente sernam, quantates propositus in tabernamori, meus isto propositus in tabernamori. Cancum venerint angelorum cori, te usit proiti ustan sopotatori. Ilus, au! Oh, ma vissi, ma stahando! Se l'estit misero, et se aio gluto da mui algo curtis, ja curtis tata ma surra, veni grossuret. Olgo istan talle iodicule armulle. Amen! Siin härrased praadid on teile praetud põrsad, mille senorita Isabella teile saatis. Ainult ma saadad teile selle ühel tingimusel. Te võite seda süüa ainult kahekesi. Noh, mis siis ikka? Oli hea olla siin teie seltsis, olgu issand on Eesti maaredil armulised. Mina lähen nüüd ja palun teie, et isa poja teha vaimu nimel lubasti. Oleks võinud meile parem piili või püstoli saata. Oleks saanud endal ise elu ära võtta. Kuule, kingituse üle ei ole mitte sünnis nurriseda. Võtame, sööme ja täname. See ei ole mitte niisama lihtne põrsas. Armunud mees läheb lolliks, armunud naine läheb kavalaks. Ma võtan ka. Ai, kurat! Pagan oma raua tükkesed seapoeg täis on. Murra enne surma veel hambad ka erana. Hull oled või? Näita siia, mis see on. Mis see on? Näe, kulla mees, mis see on. Mis ma ütlesin? Võti või? Küsib veel. Võti või? Muidugi võti. Ilus väike võtmek. Oot, ma vaatan natuke lähemalt seda asja. Näed, võtme see sõõs on ees puin. Puin maha. Näe, kiri. Pisike ilus kirjake. Näe, loe. Süüdvest, 50 sammu, kahu. Püssirahud orn, laev sadamas valmis, Isabella. No on ikka kulla tükse sinu Isabella. Kus on alles naine, kus on mõistus? Ei mingeid tundeid, puhas arukus. Ei ühtegi liikset sõna. Isegi suudlen ei ole lõpus. Aga nüüd asume asja juurde, anna oma jalaksed siia. Näed, tee minul ka lahti. No nii. Lood liikmed on meil nüüd vabad, aga kuule, äkki on põrsas ees vangla võtmed ka. Kus põrsas on oma töö teinud, jäta tema nüüd rahule. Aga mis puudutab vangla ustesse ja selle lahti keeramisse ja kinni keeramisse, siis see on teatsa vangivahi amet. Tead, kohe kutsume ta siia. Sina võtta, näed, see viinipudel, pristjäela viinipudel. Anja. Koputa sellega talle pähe. Nii, siis jalad raudu, trop suhu. Võtme pihku, uks lukku ja minema. Pole ammu saanud konti liigutada. Kohe hea meelega saaks mõnele pudeliga vastu. Vaata, et sa ära sa nüüd liiga kõvasti. Okei. Mõõtu peab igas asjas pidama, eks ole? Nii. Hei, kallis vangimahi ära. Kas? Jah. Hei, kallis vangimahi ära. Kas sa tooksid meile vaestele surma minejatele külma vett juua. No hea küll, ma kohe toon. Teised meie mehed on kõrval kongile. Laseme nad lahti. Tungime välja. Laseme kahurist püssirahutorni vihta, püssirahutorn lendab õhku, linnas tekib segadus ja me pääseme märkamatult laevale. Ja heiskame murridi, minema! Oota! Aga nad hakkavad ju meid taga ajama! Millega? Neil pole sinu muud laeva kui ainult meie oma. Ja kui kärrakas on käinud, pole neil on püssirohtugi, mis ka meile tagant järele tuld anda. Ja nüüd kähku! Kas ma olen valesti
midagi teisiti kui stsenaariumis. Mis siis on? Ei, ma pean ta ikka üles äratama ja küsima, aga ta Juhanit ja Pärtit näinud pole. Vabandage! Vabandage, härra! Ega te pole siin juhuslikult näinud kahte mees, kelle nimed on Juhan ja Pärtel. Siin nad viibisivad ja peaksid praegugi viibima. Kus nad on? Ma ei tea. Ma arvan, et nad lõid mulle pudeliga vastu pead ja põgenesivad. Põgenesid? No. Kus kaudu? No kus kaudu siis? No ikka ukse kaudu. Ukse kaudu? Mille jaoks siis operetis on maalune käik? Maalune käik? Kus kohal? No siin samas kongis. Kongis peab olema maalune käik. Nii näeb stsenaarium ette. Mina tulen neid määrda, aga nemad sunnikud on juba jalga lastud. Mulle tundub, et keegi teeb minu ja Eesti operettiga nurjatud nalja. No ta vabandage, kes teie olete? Lubake end esitleda. Selle vangimaja ülem vangivaht Jose Maria Sebastian Menendez Gonzalez. Ja väga rõõmustav. Selle operetti näitaju ja saatuse tahtel osalik. Maestro, mul on teile suur palve. Ja see oleks? Kui nad avastavad, et ma vangid välja lasin, läheb mul halvasti. Aidake mul nad leida või ise põgeneda. Ma olen surmani teie teener. Võib-olla läheb teil mindel elus või teatris vaja. See, mis elusi ja teatrisse puutub, on muidugi väga ootamatu ja huvitav ettepanek. Aga nagu te näete, põgenejate päästmine ei ole minu võimuses. Kogu see näidend on väljunud üldse minu kontrolli alt. Aga põgenemine on lihtne asi ja ligimees peab aitama. Tulge minu järel. Siit kaudu. Mina lähen eest, teie tulge järgi. Mis see siis on? Nadasid vist püssi rohutorni õhku. Põgeneme enne, kui meid leitakse ruttu. No nii, siin me nüüd siis oleme. Kas tuled ka meiega? Ei, ma lähen laeva tagasi ja jääme teid ootama nagu lepitud. Kui kõik on nii nagu peab, tuleb Juhan tagasi ja kutsub meid ka. Kui midagi ei lähe nii, nagu plaanisime, siis puhutevad seda pasunat. Ja me tuleme meestega. No nii, nüüd peaks kohe kodu paistma hakkama. Maja see siin selline on. Ma ei tea. Ei ole nagu seda häärberit varem näinud. Kas oleme valesse kohta tulnud või on nad selle vahepeal sajaga ehitanud, kui ma reisus olin? Saaks vist sisse minema ja tööd küsima? Ei. Saaks te juurde pole niisama ilus sisse astuda. Mis asja? Kes saab mind